E tama mā, e hine mā, areare mai o taringa whakarongo ki ngā kupu a ngā tūpuna, ki ngā kupu tawhito, kōrero tuku iho ei. Raparapa ōna kanohi ko Wairarapa ko te karu o te ika e. Rere tonu ko te mihi mai i ngā rā o Kupe, mai i Hauariki, mai i Tūpai, Whare, mai i Kohunui, Tuhirangi, mai i Aorangi, me te taumata o Remutaka, mai i ngā uri karanga o Ngāti Hinewaka, ei. Ka aro nei ki te paepae tawhito me ōna pou kaitiaki te korowai ko Papawai me te whare hikurangi tūtū te pūehu te rangatiratanga me te kotahitanga ko ngā uri o Ngāti Moe. Ruruhau mai rā, maunga rake, maunga hurunui o rangi, ko ngā uri o Raikaumoana, o Tāneroa, aue ko te wana, ko te wehi e. Tau aro ki te moana, ko Kaihoata, awarere ki raro iho i te maru O te maipi motu waireka o Ruhi te unuunu waikekino ngai tumapuhia a rangi ei. Kauhoe ko te waka ki runga i te moana ki a kupu kokore maunga ki a Aohanga ki a Mataikona ki a Wakataki ki te ma Tiria ki rangi whakaoma me ngā uri o te hika a Papauma e. Tauaro ki te tāpere nui o Whātonga me ōna pūkaha ko te maunga tapu e taumaru ana i te ngahere nui rā Mai i Ōpaki ki Tāmaki nui a Rua e. Mangatai no ka Ruawhata Keremutu pau te pōhatu ka taka tirohanga nā te ngungurutanga o Rūaumoko tīraha tonu rā ko ngā uri o Ngāti Hine Te Arorangi e. Me huri te tirohanga ki ngā wahine o Whātonga, Poke amoamo, poke ahurangi, ko ngā tara e rua, tara rua e. Mau ana taku maunga ko te rangi ki runga kia tū ake rā rangi tūmau, Ruruhau tonu i te marae o Te Oreore o Ngāti Hāmua e. Tēnei mātau o Te Wairarapa o Ngāti Kahungunu o Rangitāne e tukutuku tonu ana i ngā wānanga uruuru tipua, uruuru tawhito, uruuru mātua ki a Tū, Ki a mau, ki a mātaho e.